Enjoy! Di makukuha isyong seryoso o katuratan. Si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best. Sabay. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning, hear it. Henry M. sa Pinky On, tutok lang sa DCGB, puon agas tabangi, magkape kita with VP Henry. nganing happy. Again. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa Morning, hear it. Henry M. sa Pinky On, tutok lang sa DCGB. puon agahas tabanggi, VP Henry kan DCGB an idol me. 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 Si Ano? Henry Maceda, Naubatan na ang ka mo? lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Yehey! Wow! Maugmahon ang pagkaaga din, ha? Maugmahon ang pagkaaga. Sabi ni Kuya Tony Reyes, ano nga amigo, nasa Amsterdam ka ngunyan? Latuson ko ini si Sir Tony na manalalayo lang. Garo ngayon naatabon ka. Takang nasa Amsterdam ngayon, di ka na o dyan. Garo ngayon ngunyan. Nasa Amsterdam ka ngayon ngunyan. Yo! Ismail! Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Kumusta po kita, kabos? Kami po nagkalaom na kabos, okay sa mga oras na ini. Hibrido po mga tugang sa anuman nakapahamakan. Good morning po, Pilipinas! Good morning, Probinsya Canalbay! Good morning, Legazpi! Good morning, Daraga! Kumusta po ang satuyan ng mga lolo, mga lola dyan, mga kasambahay, mga teachers, mga empleyado kan gobyerno, mga empleyado po sa pribado Marinaga. Kasabay po niya to mga tugang sa Technical Department Ronald Baldo. Sa luwas, mga tugang Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning, kundi limitado ang tanakalibsibat ang mga pag-iribang ngunyan. Mga tugang ta... Ano ngunyan, Ronald? 29 ano, di ba? Webes ngunyan pa sana. Kaloy ma 29th of December. Maray na aga po sa Indo. May mga birthday ngunyan. Happy birthday. Sa mga nakatutok, mga tugang sa DCGB Live app, ha? Sa mga nakatutok tabi sa tuyang Facebook page, ngunyan na pag-aaga, maray na aga. Mga tugang, good morning tabi sa mga viewers natin sa Bilog na Mundo. Mga nakatutok tabi 729 kHz sa tuyang frequency, mga tugang sa indong mga AM band. Siring man, so dahil po kakayahan na mag-tune in sa radyo. Ano yan po yan, ha? Mag-download po kamo kang DCGB Live app, ha? Yan po na DCGB Live app. Garima sana po yan, garima sana po kamo radyo. Pag nakatutok mga tugang kamo sa DCGB, ha? Yan app na sa cellphone nindo, i-on nindo, automatic po, klarado. Dangog niyan mga tugang ang DCGB. Sain man tabi kamong parte sa mundo. Okay? Basta po may internet connection kita, okay po kita. Okay? Sige. Kumusta po ang satuya na mga mga taga Saudaw kan Legazpi, maray na aga tabi sa Indo. Mga taga Saud kan Legazpi, good morning. Sabi kan texter ta, wow. Garing nga niya, di ka daw nga kan maraot. Sarawayon ini. Nata man tamaraot ako. Di ka daw nga kan nga mi gumaraot na style mong ano niya na aga.
makaugmahon man. Baka man ang kalinturahon kita kay ni. Baka man ang kalinturahon kita. Problema taman ang ganun eh. Gano'n nga, baka nga naparaot ka. Okay. Kumusta po ang sa tuya naman? Ay, sumanga kuan pala dyan. Sumanga ano ini. Sa tuya pala mga tugang na mga ano ini, mga kababayan niya to na ano ini, mga naglalakbay, ha? Kung pasain man tabi kamo mga tugang malakbay, send man ko man New Year, ha? Send man tabi kamo man New Year, ha? Good morning tabi, sabi ni Chit ate, si Noel Manalo, good morning amigo. Jim Bass, good morning daw from Cairo, Egypt. Yeah, aram mo, gusto ko talaga makaabot diyan sa Middle East, gusto ko makaabot diyan tabi sa Middle East, garing mahal-mahal ang pasiring diyan, so mag-intrabaga sa mga magsabay-sabay baga sa mga tour, iyan baga na pilgrimage. Garing mahalon, Happy New Year po. Happy New Year, sabi ni Ron Arms. Yan. Maray na aga po, ha? Sabi ni Bull Eagle, maray na aga po, pabati kay Flor Aguila. Nasa dita, mga tugang Castilla, Sorsogon. Okay. Mga nasa dita, good morning. Angelo Marcaida from Taytay Rizal, advance Happy New Year to all. Tapos si Elisa Fajardo, good morning tabi, nasa Daraga Albay. Yan, ha? Okay. Morning, tabi si Homer Yalos Talula, good morning man. Sheradi, tama pa ang pronounce ko? Perry Hill, o Perry Hill gini. Takibati po kila mama dyan sa Dapdap, Rapo-Rapo. Lagi pong nakaantabay sa imo. Salamatan po, ha? Eden Robrigado, good morning tabi, sabi ni Larry. Marisa Bungalon Molina, morning. Merry Christmas everyone. Bingi Yamagishi, good morning, Happy New Year daw, happy. Sito kayong Sanyes, Henry Sanyes, Frank Gabon Pulang Galbay, marataho ng maray. Ade, ha? Si Nero Bioyam, ha? Nasa Rawis Legazpi, ha? Makakon man talaga, makasupukon man talaga pag now dyan magprograma. Adi uyog-uyogon mo, aratabon pa, ha? Si Merna Guerrero, matang-mata nangon yan, ha? Pag now dyan talaga, makasupukon man, okay? Alright! Bueno. Yan tabi, mga tugangan, mga buena manong bareta. Ay, binamanong bareta. Mga pangyayari po dyan sa tuya na social media, Facebook page, kapatid. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Di bueno, aray ko. Alas 5:15 ang tumpak na oras. Ang tumpak na oras mga tugang sa bilog na mundo. Yeah, ay sa bilog na mundo. Sa bilog na Pilipinas, ha? Himala, on time ka, pubaga nga na, okay ka lang po. Latoson ka ini na, bata, 29, 29, Webes ko niyan, mga tugang, tapos sa aga, daing laog, ha? Daing laog, pitsa 30, mga tugang kang Disyembre, 2022. Holiday. Rizal Day. Kundi ko na sa latabi, mga tugang ining pitsa 30 kan Disyembre, iyo po yan so death anniversary ni ni Dr. Jose Rizal. Iyo po yan so sa iyang death anniversary. Kaya may mga aktibidades gayod na gigiribuhon mga tugang dyan baga sa istorya mga tugang sa Luneta, di ba? Sa Luneta na apod ngunyan kampanahon bagong bayan ang apod kaan.
Ngunyan po, luneta ng apod. Yan. Okay? O, di. Anyway, trace back na lang historikan sa aga. Mga tugang kay Pope o kaya kay Dr. Jose Rizal ang satuya tabi na pambansang bayani. Pero yan palang tabi, Kuya Tony, hindi ko nigwa na ngunyan. Dahil man palang kang official na legislation, ano? Naligo kang kasukan sa mga taon sa mga, ano yan. I-check ta daw ngunyan kung igwa kayang official legislation. Igwa kung nailing ka na documentary. Dahil man daki legislation pala niya na declaring Rizal as the national hero, pambansang bayani, ano? Yung palang kitang mga national heroes. Pero si Dr. Jose Rizal baga ang sinasabi na pambansang bayani. Yan. Jimmy Nasalita, mga tugang sa dagdag na report. Ali po dyan sa lawas. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Advance Happy New Year, tabi, BP. Rory Corrida kita sa Ligaw. Kaso hapon, nagpa-share kita sa Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Kaso dahil niya ito nakahoron, mga preparasyon ko taan na ito, yun niya ito, maaraman ko na nun mga paghahanda man kan na JBDAP sa pamamayon ni Dr. Nats Rimpilio o kan paabot na Pasko. Kaso na sa pag-meeting kaso hapon, kaya rin niya ito nakahoron si Dr. Rimpilio. Oo, na habang yaong kita dumaan, nakahoron niya to namit niya to yung si Sir Ed Rangel, Busay Ligaw, paabotan niya to nin good morning. Anagom niya kagawad Shirley Rangel. Nakamonitor siya, sinda perming mag-agom, sasay mo pagkaaga, dyan sa Busay Ligaw City. Yes, salamatan po, Mr. and Mrs. Ed Rangel and kagawad Shirley Rangel. Sharing man si Sir Glenn Rodriguez and is FO1 UB Rodriguez sa Magagom. Kamo nito, Happy New Year sa advance. Mientras tanto ta BBP sa mga dagdag niya tong bareta, may close coordination ngunyan na paaboton na New Year and PNP as in Bureau of Fire Protection may kinalaman sa pagreparo kan kapalibutan urog na sa ngaran nin firecrackers na ititirienda asin posibleng papapurutokon sa pagsabat kan bagong taon. Sa ngunyan nagpupuuna ang mga personalized kan BFP sa paglibot, pagbibisita ang mga lugar na designado kan mga LGUs para sa common o sarong lugar sana na pwedeng pagtindahan kan mga allowed sanang paputok so dahil nakakadiskwado. Inian sinabi ni BFP City Fire Marshal Ligaw, Fire Chief Inspector Mark Alan Consigra, kan Ligaw BFP kung saan pigdidisganar niya ang mga tao na magparabarakal kan mga paputok sa pagsabing primero an mga pulbura asin mga patos kay ni dagdag basura siringman polusyon sa palibot. Pandua, delikado sa kasulo. Pantulo, delikado kuniguanin mga mabibiktima nin paputok. Sa ngunyan, maigpitan kapulisan asin BFP kung sa inan mga negosyo, manegosyo kay ni, sisiguruho na iguanin permit, nag-comply kan mga rekisitos asin kinakaipuhan, bako sa mga bawal na paputok an sa inang ipagpabarakal, siring kan Piccolo, Superlolo, danguguntaan, tingog kan City Fire Marshal, kan Ligaw City kan mga bawal na itindang mga paputok ngunya na paaboton na New Year. Ang mga pinagbabawal pong paputok na itong mga Piccolo, Super Lolo, hindi pong Atomic Triangle, itong Judas Belt, Large Bawang, Pillbox, yung Goodbye Philippines, Bin Laden, Lolo Thunder, Atomic Bomb, Giant Whistle Bomb, Kabasi, Watusi, and yun po itong Grabing paputok. Mother Rocket. Opo. Nagulan po, sir. Nagulan. Kung mahilig sa mga inspection nito, maski may permit siya na kumpiskado, iyo po, sir. Iyo po talaga. Kasi una-una po, dapat aram ninda na ini mga pinagbabawal. Hindi sila magkakakuha ng permit kung may igwa sila. Igwa po. So, ang in-advise ko po sa gabos, kung pwede, ngayon na kita maggamit yung mga papulong tao na una gastos pa yan. Sa panahon bagawin niya, sir, grabe ang Yan, tabi BP sa fire
Chief Inspector Mark Alan Consigra, Yes. Canligao City, BFP. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Alas 5:24 oras mga tugang sa Pilipinas. May mga birthday po dyan, ha? I-text niya tabi ang sa tuyang mga birthday celebrants na in the morning. Papasadahan tayo yan, mga tugang tod-tod lang. Good morning, tabi sa ano ini? Happy listening po sa Gabos na mga taga Daraga Albay sa public market daw. Makusog ang radyo ngunyan. Ha? Diyos maray na weha po agang Webes sa to Gabos. Madali na po ang biyayang bagong taon. Sa mga gurang kaito may mga panundon. Sa baton daw ang bagong taon kipang pamngadji. Maray na pag-isip asin gawi tanganing mabendisyonan. Pano kita nin grasya Diyos no na disposisyon. Blessed, joyous, prosperous New Year. Yan. Pabati po, happy birthday sa kuya. Mamaya na ha, yung mga birthday bayon tadi. O sige, aramon tango na mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwag. Alarmario po nasa linya. Alas 5:25 na. Paringal, good morning, kamin. Yes, good morning. Happy New Year, Padi. Tama itong texter mo. Pag sa Diyos, ang pinaka-importanting pasalubong sa bagong taon. Yan ang padagos man na pangapunan mo niyan kan simbahan katoliko. Partikular digdi sa Diocese of Legazpi sa Pangenot ni Bishop Joel Bong Bailon. May mga schedule na ang kada simbahan na nag-iimbitar sa Gabos para magsimba. Kaiba ang pamilya para maugmang sa baton ang bagong taon. Ang mga material na bagay, secondary na sana, na kung minsan ang iba, iyon na lugod ini ang nagiging priority sa pagsabat kan bagong taon. Mientras tantong narireparo niyan sa mga barangay na medyo kulang mananggad ang mga pabarakal na nin paputok kumpara kan mga enot na pag-arog kaning araninaan na bagong taon. Grabe na ang mga purutukan sa mga barangay pero ngunyan ibang-iba. Dari man sana normal ang sitwasyon. Ang iba, minakrear na sana nin ribok kung anong sistema na makakrear nin ribok pag sabat ka na bagong taon. Alagad ang simbahan katoliko, yan ang padagos na pangapudan na mas maray kung maging silensyo sa nakita sa pagpangadyi kaiba ang pamilya para sa pagsadyos asin na pagsabat kan bagong taon. Yan pa rin ang bungkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, mga tugang, nasa linya po si Jomar Bien. Alas 5:27. Sa tuyang mga parantabay. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Arestado ang sarong lalaki. Digdi sa Banwaan kan Bakakay matapos na magpabakal ng droga sa mga autoridad. Yan. Sa sarong bypass operation, natiklo kan Bakakay PNP ang suspitadong si Raymond Bansale Valera. Sarong residente kan San Isidro, Santo Domingo Albay. Sa bypass nakuha digdi ang apat na sachet kan pinagtutubo na Shabu. Asinan bypass naman ay naginabit sa operasyon. Sa presente ang naunambita na suspitsado iyon nasa kustodiya ng mga otoridad asin pinagpreparar ang magkakanigong kaso kontra sa iya. At BBP Henry ang logam sa Bakakay PNP, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Mga tugang, alas 5:29 ang oras sa Pilipinas. Madali lang tapudan tada po ang pag-asa. Mga tugang, i-check ta daw ang kamugtakan kampanahon. Ngunyan pong aldaw na ini. Nin Webes. 29.
Mga tugang kan bulan na Disyembre. Madali na no, perang aldaw na sana. Duwang aldaw na lang, ha? Duwang aldaw na lang. Mga tugang New Year na. Magayon ang New Year, 31 banggi. Adi. Pwede magralamaw-lamaw. Paring Mike, magandang umaga. Merry Christmas at Happy New Year sa'yo. Isang magandang umaga din sa'yo, Sir Henry. Yes. Merry Christmas and Happy New Year din. Yeah, mukhang ang dami mong napasaya noong Pasko, ano? Nagtagong hapon. Mukhang ang dami mong naregaluhan kahit maski nagtago ka. Kaya na nagtago. Mukha kasing ang daming naghihintay ng regalo mo. Ang problema yung biyaya, ang medyo hindi dumating. Wow, malungkot. Kaya nga, oo. Di, kwa na lang, di sa susunod, iniro mo na lang ibigay pag dumating na. Okay. Sige, paring Mike, alamin natin ang kalagayan ng panahon ngayong araw. Go ahead po. Ito, yung kanina alas 3 na madaling araw, yung ating binabantayan na low pressure area, ito ay nasa 100 kilometers timog silangan ng G1, Eastern Samar. So ito ay nasa layong 420 kilometers timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 10.5 degrees north, 126.5 degrees east. Ang good news dito, hindi na po natin inaasahan na maging bagyo itong nasabing low pressure area. So wala na po tayong inaasahan na bagyo hanggang sa matapos tong taon na ito. Samantala, northeast monsoon, ang tinatawag nating amihan ang nakaka-apekto sa Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagsikat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin, wala sa hilagang silangan ng iiran na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Nakataas ang gale warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, Northern and Eastern Coast ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern and Southern Coast ng Sorsogon, at yung Northern Samar. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At ating naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa matataas na alon. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Magandang balita pala yun, paring Mike, ano? Magandang balita, wala tayong bagyo, ha? Wala na. Hanggang ngayong taon, yung LPA, hindi pwedeng bagong bagyo. Hindi ka tulad ng mga nakaraang mamautan, masyado nun. Oo. Yung LPA, malulusaw din yan, ano? Malulusaw din. Hindi. Kalingan to, mag-cross to between Visayas at Mindanao, pero hindi na siya inaasahan magiging bagyo. Magiging bagyo. Ayun, very good, ha? So, masaya ang salubong natin sa bagong taon, ano? Masaya. Wala tayong bagyo. Masaya, makapag tayo. Happy. Pwede ka pang magpadala ng mga regalo mo. Babawi naman tayo. Babawi. Sige, paring Mike, maraming salamat, ha. Enjoy sa Pag-asa. Happy New Year po. Magandang umaga sa inyo lahat. Yes, sir. Thank you. Yan po, yan ang balita. Magandang balita yan, ha. Wala pong sama ng panahon na... meron nga, may low pressure. Pero yung low pressure na yan, hindi po siya, mga kaibigan, hindi ho siya, walang kakayahan ho na ma-develop bilang saro-tabi na bagyo, tropical depression, ha? Kaya okay ang salubong natin sa bagong taon. Okay, sige. Uy, i-check na muna yung mga birthday natin. Sa may mga birthday ngunya na daw. Happy birthday po sa Indo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Mga
mga birthday natin. Aha, happy birthday po kay sa sakuyang lalabs na si Lolita Nosidal. Hali po sa iyong agom na si Marcy Nosidal ng Miti, Kamalig, Albay. Good morning, Henry. Pakiremind po sa PSO or Concerned Department kang LGU Legazpi. Grabe po traffic sa SM and Yasiano Pacific Mall area. Palawan naman po nila, palagyan na naman po nilang piso. Salamat po. Iyong mananggal, ano? Kasuha bang gina experience ko yan, diyan po sa lugar naan. Pa-shoutout po sa mga taga-Gabawan, Daraga, Albay. Ang hapot nga ni daw sa mga pulis, ano? Hain daw mga tugang sa mga pulista na assign sa traffic, ano yan, sa diyan tabi sa Kwan, sa Legazpi, na day ko na nagkairiling kasubanggi sa SM, palibot ang traffic kasuhapon. Day tabi akong nailing na nagta-traffic. Ano nangyari sa tuya? Ano nangyari sa tuya? Tabi, alas 5:34. Sige, tatotod, babalikan tayan. Henry, ano daw po kung pwede may paabot sa SDO Albay, nagibuhon maninda kimaayos ang pag-release kang SRI sa mga teachers, makahirak man po kan sitwasyon. Ano daw po kung magdagdag sila ki mga cashiers, halimbawa, per municipality man lamang, nga ni makaskas ang proseso. Inarabot na po kidiklom so iba. Salamat po. Pangyari sa Maabaka. Grabing sakripisyo kan pag-release kang 15,000 na iyan para sa mga teachers tabi diyan sa tuya mga tugang na kwantod ta babalikan ta daw iyan na mga sitwasyon na iyan mga tugang tagari bako man maray ang nata daw yan taday ginibok ang national office ninda kan DepEd mga tugang na i-release na yan sa pagi kang ATM, di ba? Arugan sweldo kan mga teachers, i-release, gusto sabihin ng pag-release databi, by hand, face to face, ang release, o ilinga na iyan, kasuwapon, makairakon man so sitwasyon, mga tugang ka na sa tuya, tabi na mga teachers yan sa Albay Division, alabaon pati supila, bata supila, pasakap duman sa bulod, duman baga sa ano nga napod ka ng bulod ng Ronald, Linyon Hill, pasakat duman sa bulod. Sa pagsasakat pa sa bulod para ka magpila, kaluluyahon ka na. O kumusta ka na sa mga maedad na? Ay nako. Paano daw yan? Adi, anyway, ngunya na aga, pabalikan ta naman kay Diyos, pailing ta daw ang sitwasyon. Kung ano ang mga ang mangyayari ta kasuhapon alabaon supila inarabutang kibanggi. Inarabutang kibanggi mga tugang kasuhapon sa tuya na mga teachers kay Rakman. Saro po kaw sa kan traffic uyan na mga passenger jeep gigibong ampang kan mall terminal aluyon mag-arali kaabang kan mga pasahero. Ata na tama ka po diyan sa obserbasyon mo ining sa tuyang texter mo niya na. Bueno. Haramon ta daw mga tugangan mga headlines kan mga barakulang baleta ngunyan daw sa Newsbase kan DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pope Francis, mga tugang nangapudan sa publiko na ipangadji ang mga naghelang sa sayang mensahe sa Vatican. Asin kasabay niyang hinagad sa mga Katoliko na ipangadji mga tugang ang kamugtakan kan salod ni Pope Emeritus Benedict XVI. Sa iyang pahayag, mga tugang, sinabi ni Pope Francis na ipangadji tabi sabay sa prayers niya to si Benedict XVI na may namamatayan sa ngunyan. Si Pope Francis, nagpaluwas kan sa iyang apelo para sa 95 anyos na Pope Emeritus. Asin po mga tugang sa iyang pagkatapos sa iyang weekly public audience kaluminaging Disyembre 28 sa Vatican. Yung mananggad si Pope Benedict XVI palan kuana 95 years old I ask to all of you a special prayer for those Emeritus Benedict
Pope Emeritus Benedict, who in silence is sustaining the church. Yes, he is very ill, sabi niya, asking the Lord to console him and to sustain him in this testimony of love for the church until the end. Yan. Inibaga po si Pope Benedict XVI, nag-resign baga ini mga tugang kan 2005. I mean, naging obispo siya, naging Santo Papa siya kan 2005. Asin po nag-resign kan uminaging Pebrero 28, 2013. 2013, Asin naka-star dyan sa dating monasteryo, dyan po sa Gardens of Vatican City. Tapos, mga tugang kan Disyembre 1, Pope Francis, inumo ni Pope Francis si Pope Benedict, dahilan sa role kay ni para sa dakulang contribution kay ni sa field of theology. And tinawanan man ni Kiondra kan Vatican kan mga nakaaging panahon. May namamatian pala si si Pope Benedict. Mga tugang, so pero nagkatuparan din na binisita niya mga tugang si Pope Benedict, kasi pong naistaran duman sa Vatican. Yan kayang Vatican, kanakaabot kita duman sa halangkawon ang hall. Napapaikutan mga tugang kikuan, papaikutan tabi ki halangkawon na kudal. Yan po na buong Vatican na yan. Pero pong independent state, nakasaday na estado sa bilog na mundo. Mientras tanto, sinabi po mga tugang ni Presidente Marcos na ang 5.268 trillion pesos na national budget magagamit na tabi mga tugang para po sa pagpaparahay asin pagkrear ng trabaho sa bilog na nasyon. Oy, very good man. Sana totoo. Sana po totoo. 5.268 trillion pesos national budget for 2023 remains supportive of the Marcos administration's goals to create jobs and reduce poverty, according to the Department of Budget and Management. Magayon, ilingon ta daw kung ano ang abutan ta mga tugang sa 2023. Siraron po mga tugang kan budget na yan na pinanginutan, na pinasa mga tugang kan Kongreso kan Pilipinas. Okay, 20 bago magabot ang alas 6 ninaga. May nag-upload tabi. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Yes po, ma'am. Ano po may paglilingkod? Happy New Year po. Ano sabi? Hindi po sa ginubata. Opo. Pinaltok na naman yung ilaw dito sa street light. Tama di klumon. Kaso rin po pinalsok. Ha? Ngayon palang natab. Ano po? Kaso rin po pinalsok, madam. Kaso na ano? O nata iyan. Dapat papalsok ko na pag maliwanag na. Aman, maliklumon di makato makadigdi si Udo. Ata na nga ni. O, maliklum po baga dapat pipalsok ko tam. Pag mga hiling na antinampo ba ko? Mali, kung ano na maliwanag na. Oo. Natanaw yan tapi palsok na kiatab. Hindi naman kan mga bantay digdi. Makuna si Udo. Iyo. I-text ko po tabi, ma'am si Kuan. I-text ko tabi si Mayor Chino Garcia. Oo, sige nga ni. Pero yan, iyo ang lipo yan. Dapat gayon, ang pagpalsok kayang kang ilaw, pag off niya, pag mali o hiling na tinampo, bako na early morning na mariklumon. Okay na naputol so apod ta, Jim. Pakitext mo daw tabi, Jim, si Kuan, si Mayor Chino, mag-suggest kita na baka pwede na ang pag-off kang street light dyan po sa ginubatan. Bako na so mariklum pa. Madi arog kay niyo, de panganing alas 6 mananggan, mariklumpan tinampo, de pahiling tapos ano yan? Papalsukon mo kibigla sa street light. O paano maka magkasirgyapot dyan sa mga gurang? So in charge man tabi dyan sa street light, baka tabi nagdadangog, ano? Baka tabi nagdadangog, o kung ang sugo sa Indo ngaya kada alas 4 o alas 5 i-off na iyan,
i-off na iyan, baka po pwedeng mag-suggest ka mo, taraman subos nindo na mag-off ka mo kaan pag maliwanag na. Anong oras paano ang sa tuya na kuan, paano ang sa tuya na nagari indicator, diba? Ilingon mo po pag maliwanag na ang tinampo. Pag naglakaw ka na sa tinampong day ka na masigyapot, maliwanag na, saka mo tabi i-off ang street light. Tama itong apod ni Madam. Mariklumon pa nga, pig-off na. Saka Very baga. May madiskuido baga dyan. Madiskuido baga dyan. Iyo po, apera kaan, Jim, pakitext mo Jim si Mayor Chino, baka nantig pediyor, nagreklamo nantig sa mga residentes na nagluwas pagkaaga, at tabon pig-off ang street light. Dahil pag-off, mahabang pag nagliwanag na sa kana, okay? Sige po. Good morning, Henry M. Han po si Mardila. Ay, na-miss kayo ni si Padingmar. Si Padingmar po, naka-leave. Agari sa aga mabalik si Padingmar. Nag-leave si Padingmar 27, 28, 29. Ha? Sa aga po na pitsa 30. Gariyaw na si Padingmar. Balik na po si Padingmar. Ha? Sa trabaho niya. Iya po, nag-leave si Padingmar. Nagpurpay ngalo lamang. Kaya, di po kita, pag wala kaya si Padingmar, di kita kinag-headlines sa 5:30. Wala kita. Anyway, sa mas next year, maayos na po yan. Tangani po na. Maski wala po maski wala naka-assign, pag nakalib siya, iga po kimasalida. Usod na po ang next year. Okay? Si Pope Benedict ang nag-approve kang Statute Caneo Catechumenal Way. Happy New Year to all. Yan, sabi ni MMC, Manay Merly Caceres. Tabi. Sabi ni Jimmy, so texter, caller tatabi dyan sa Gidubatan, na sabi ni Jimmy, noted niya po, i-inform niya tabi si Mayor Chino, na kung pwede day pag-upang ilaw, mga tugang habang maliklumpa ang tinampo. Okay? O di, sigurado po yan, may papaabot tabi yan ni Jimmy na salita. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit, ngunyan pungal daw, 15 bago mag alas 6. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit, ngunyan daw. Aram daw nindo mga tugang nan pag-inom da tabi nin soft drinks, minakaw sa po nin pagiging bayolente kan sa tuyang mga aki. An pagkaon ki mga mahamis, siring po sa candy, cake, mga inumo na halangkaw, an content in asukar, pwede da tabi mga tugang na magkaigwanin maraot na epekto sa salod. Tama baga, nasubarang ka sa sweet, ha? Sigun mga tugang sa nagkapirang taon na pag-aadal kan mga eksperto, duman sa sarong research team sa Colombia, napatunayan mga tugang na ang sobrang pag-inom ki soda o soft drinks, iyo pang dahilan kan pagkakaigwan ng problema sa ugali, asin sa mood nin tawo, arog kan pagiging positibo sa obesity, asin magin cardiovascular disease. Nailing mo na, pwede ka pala managad na to baba. Nakaka-experiensya man dasin da mga tugang ni pigapod na aggression, withdrawal, asin attention problem. Nagkaigwanin test an mga ini kunhain mga tugang na pag-araman na ang halangkaw na consumption kan soda
ang dahilan kan behavioral problem o pagiging violente kan mga aki. 43% kan mga aki napadagos nag-inom sin soft drinks. Mga tugang nin sarong bote kada aldaw, igwa tabin in epekto kan siring na bagay. Grabe, ano? Mag-inom kang sarong bote ki soft drinks kada aldaw. Anong abutan mo kaan? Minaresulta databi sa pagiging agresibo na pag-uugali habang ang mga aki nagkukonsumo mga tugang kan sinabi ng bagay. Ano ba databi na nagiinom rin 4 na soft drinks kada semana? Igaman nin halangkaw na withdrawals, igaman kipigapon na aggressive behavior, asinsiring man ang problema sa iyang ugali. Napagaraman na ang caffeine boda sugar ang pinaka-main ingredient mga tugang sa mga iyan, iyuda tabi ang nagapatunay sa child behavior problem na igwang mixed effect sa ginibunindang eksaminasyon. Magpara pa inom mangki soft drinks, de mangki maraot na mag-inom kan, basta bako oral daw, buda basta bako sobra. Pag naka-soft drinks, dapat mainit ang payo. Ano pala diyan ang kanil? Pagyari sa maabaka. Sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw. Sige daw, hilingon, mga tugang. Sandali lang, tabaka may mga mensahe sa... good morning. Sabi ni amigong Jun Balde, gusto kong paabotan kidakulaon na pasasalamat ang mga miyembros kan Busat Batch 76 na nagpartisipar sa maugmahaw na Christmas party kasuhapon December 28, 2022 na ginibotabi sa Gems Resort, Busay, Daraga, Albay. Dakulang pasasalamat man kay Ligaw City Engineer Batchmate Sheldon Kapulong, siring man sa mabuot na Mayor Candaraga, Mayor Awin Baldo, na parehong nagdonar kay Litson Orig. Sa Indogabo, salamat as in Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Yan. Sabi ni amigong Jun Balde, sa dating taga-Water District ini, siya palang sinida palang sa nag-organisar kang reunion kan mga nasa batch 76 sa Busat. Grabe, inmigo, batch 76 1976, kumpasan ako kaya ni grade mag-grade 1 pa sana ako ka de pa ako ka de pa palan, haloy na palang kamo nag-eskwela, no? Kwampasa na, de pa ko kaan? Garo, 76, mga nasa 3 years old pa sana ako kaan? Ade, happy birthday po kay Neil Ian Vargas Borja. More birthdays to celebrate. Good morning, happy birthday po. Garing yung malain ngayon sa imo ngayang mga patras kang edad mo. Ang mga patras ngaya kang edad mo. Patras ngayon oy. Ang mga style mo. Ito. Good morning, Tabi. Henry M. Madali lang ha. Okay. Okay na po, sir. Okay. Sige daw. Oramon tangon ng mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Bapo ang Mega Force Patrol. Didi po, mga tugang. Ay, uni sa dap-dap po. 12 midnight pa di, wala kaming kuryente. Nag-burn out around 9 a.m. Pero dahil pa na-restore kan Aleco pa di. Gari, magkakaproblema kita sa Aleco kasi dati na iyo na nga ni yan eh. Madali lang ha. Ay, may problema na. May problema na kita tabi. Ngunyan sa koleksyon naman. Ngunyan sa koleksyon. Una na naman, kung daing kuryente, ang pagresponde haloy.
sa kabaga. Paano na kita kaini? Ha? Sige daw, mga tugang, report muna tayo. Kaya ba po si Joshua Bino, hali sa lawas. Joshua, good morning Joshua, come in. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta dahil pwedeng ma-release sa paagi kan ATM ang Service Recognition Incentive o SRI kan mga paratukdo. Dahil lang ang nasa guidelines, dapat igawgaw ini mismo sa indanin cash. Ini VP ang naging paliwanag ni DepEd Albay Division Superintendent Dr. Norma Samantela. Matapos nakasuod grabing pila sa bayan Paninuran ang sinapar kan mga paratokdong albayano para magkuakan siring na insentibo sa DepEd Albay Division Office dyan sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Sigun Samantala, madarar sundo sa Enero 6, 2023 ang pag-distribute nila kan SRI. Asin kada aldaw, igwani naka-schedule na bilang ng mga paratokdo. Ibig sabihin tabi, VP, so mga nakapila kaso hapon, iuso talagang mga naka-schedule na mga paratokdo sa nasabing aldaw. Dagdag pa kaini, nahanda sindang mag-overtime sa araw-aldaw na distribution kan SRI. Tangani maabot gabos na mga nagpipila. Ang pangapudan sa naman kan mga paratokdong nagpipila, kuta na maparikas-rikas man ang dalagan kan pag-distribute kan SRI. Dahil lang arog kasuod ba VP, iabot nin anom na oras sa pila ang sarong paratokdo bago dagos taining makuha ang sa iyang insentibo. Dapat kuta na maging convenient man lamang sa inda ang pag-claim kan SRI. Bakun arog kasuhapon na iuran iinitan yaon sa pilahan. So iba nga ni VP nangungudto habang nasa pila. Kasi igwaman talaga nin nagtios nin gutom. Kung kaya ngunya na aldaw, ang abiso sa mga mapila talagang kaipuhan magbalo nin horohalabang pasensya. Magbalo nin pagkakan, siring na mga pamandong, kapote o kaya payong. Tangan may proteksyon asin preparado sa posibleng halabang pilang abutan naman ngunya na aldaw. Pirme siya na palang biskwit, nandara. Tampasin siya baga biskwit. Kaya salbatan ang pangyari sa maabaka. Di mo mahapot si madam kung nato din pinagi sa ATM, nato naging araw ka ng system kang pag-release. Iga kaya dito nasa guidelines and kumbaga sigun man kay Madam Samantela ang nahihiling niyang wisdom sa paagi kayan is kumbaga pag naigawgaw na da-VP sa mga paratokdo, automatic may kwarta na silang panggastos. Iyo, niya pwede mo mag-ATM. Yung nga ni VP. Sa bagay, di kitang maginibo, di sinang maginibo kanta, pero iyan pwedeng i-feedback ando man sa central office. Correct. Di ba? Tayo ang instruction sa na naaro ka ng pag-release, dahil maginibo. Pero mas maray ko ta na ma-feedback iyan. Tanganin na, ang pinakamagayong kan, ATM, isabay sa pag-release kan sweldo. Correct, ng God. Kung hindi ko nataman-tarog ang ka. So iba nga, pinaragi sa principal sa Legazpi Division da. Kung di pisil bagayan, baka babantayan ng mga maraot na elementos, problema yan. Correct, BP. Yung mga nga pag-isip, kabati, kwarta bagayan. So expected ko niya na aldaw, igwa mo niyang ki-release naman. Hanggang Enero? 6. O di good luck na lang. Ilingon ta naman total kung magiging proseso dyan, ano? Okay, sige. Yes. So, yan tabi, VP, ang kasimbagan man ka na DepEd Albay, paano niya sa ako natindihan ko si Madam, nata, yan ang nakabugtag sa guidelines eh. Di ba? Kung nakabugtag sa guidelines, masunod sinda kanta yan according to, tabata, kowable baga yan? Kowable. Yes. Auditable. Mapasala ko, ang tugon sa hindi, ang gigibonin da. Correct, BP. Buda talagang aminado man sinda na medyo mahalaba talaga ang pila. Albay-wide VP ang mga clients dahil da. Pero sa Legazpi Division, so ginibo, gari pinaagi sa mga principal, sa mga school principals. Hindi ko nga ng sistema dyan. Anapot nata sa ibang division offices by school. Sabi kang texter, angapot nata sa ibang division offices by school sa pag-release. Does it mean na ang Legazpi Division din nagsunod sa guidelines? Iyo mananggad. May point ini. Tapos ibabaga, pinaragi sa principal, kada eskwelahan. Correct. Kaya yung pilang halaba. Okay. Sige, anyway, baka pwedeng madala ni Dante na may oras pa man para mag-assess. Arogon so ginibo sa iba,
tangani na ano yan maging mayahay man sa ibang mga teachers na mapila kakihalabaon diyan. Okay? Yes. So yung tabi VP taon murot no mapasyanta naman mahilig Iyo. Pero sualay ko taon. Yes, tabi. Di paglingawan tamay dapat may ma-interview kita ngunya na aga ha. Tano nga may reklamo na naman naputulan nag-off sa kuryente sa dapdap kaso hapon. Kasi banggi alas 9, alas 12 na day pang kuryente. Ano na so responde? Ipaabot yan sa mga open. Dapat may ma-interview kita Diyos sa taon din. Pasiring ka sa Albay Division, ha? Ayon, naputol si Joshua. Taon-taon naman. Tapasadaan tayo, ano? Pero inutunta sa Aleco, then pasiring kita sa Albay Division naman taon-taon. Nagkopya mo tabi, Joshua? Okay na? Wala na. Sige po. Ang mga bareta, masunod. Magalipas lang kan mga patalastas. Ngunyan po nga lang. Totoo lang ha. Sa mga text nindong Christmas greetings, totoo. Birthday greetings, totoo lang po. Tanakulon ninyo. Kapasadahan taan pa ka bareta, ha? Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbuelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best
ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Gawing magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Ang nagmamahal, nagmamagi. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Gawing magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa DCGB, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan, mga tugang na Webes, petsa 29 po, kan Disyembre. Uya po ang headline ang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw sa GB News Express. Halabang pila asin sinabayan paninuran ang tinios ka nagkapirang mga paratugdo sa probinsya ng Albay para magkuakan sa indang Service Recognition Incentive o SRI kaso hapon sa Albay Division kan Department of Education digdi sa Albay nagkapira sa mga paratokdo na ini nagpo na magpila kas bagong kan uminaging kan pagkaaga alagad sagkod kan makuanindaan sinabi ng kantidad sa lawig na pagtiyaga sa informasyon na nakuha kan DCGB News sa sinmagin sa pagbisita kan sinabi ng lugar atab na nagpila ng ibang mga paratokdo mantang iba man udto mantang nakuanindaan sa indang benepisyo hapon ng maray, mantang iba inabutan ng diklom kaswapon. Sa paliwanag ni Albay Division Superintendent Dr. Norma Samantela, na ang mga nakapila, iyo ang naka-schedule kan aldaw na ito. Sigon sa iya, handa man ang sa mga personalis na magtao pa kan sinabi ng mga dagdag na insentibo, mantang ma-overtime ang iba para sa nama ako para ang mga nagpila. Dagdag pa ni Samantela na igwaman sinanin pinag-assign na nurse asin gwardiya na magriparo kan mga praktodo na yaon sa halabang pila sa Albay Division.
Ngunya na aga, pinagalauman. Nalaba manggiaray ang pila sa sinabing lugar para resibihon kan mga paratokdok an sa indang mga beneficios. Nangapudan mga tugang ang Office of the Civil Defense sa Bicol sa mga Bicolano na magsunod sa abiso na ipinaluwas kan Bureau of Fire Protection asin kan Department of Health manungod sa ipinaluwas kan Bureau of Fire na guidelines para sa pag-iingat asin paglikay sa paggamit ini pinagbabawal na paputok susugman sa giya na itinaok kan Department of Health para sa bagong taon. Sigon kay Grimil Nas, tagapagtaram kan OCD Bicol, na suportado ninda ang lakdang kan duwang ahensya kay bahan ang pagkukundukta din maiwasan na kampanya nin information dissemination sa piligdong darakan paputok. Sinabi ni Nas na sa pagsilibrar kan Pasko kan nakaaging Disyembre 25, 2022, naging matuninong man ini asin wala manin na rehistrong major untoward incident. Nagalaom si Nas na sa pagsabat kan bagong taon magiging matrangkilo mang giraray asin day nin anuman na mga magabat na aksidente na pwedeng magkausa sa buhay nin tao. Bill hali sa New Aleco para sa mga konsumidores hanggang sa ngunyan dai pa nag-aabot. Report kay Jimmy Nasalita. Ay karilibungan pangunyan sa Lindong Kanyo Aleco ang mga konsumidores konsayon pitsa 29 na hanggang sa ngunyan day panin meter na naghiling kan mga metro bilang resulta patapos na ang bulan na Disyembre day pang bill na nag-aarabot. Durante ka na sa Lindong Pakan Apek pagkatapos ang reading ka na metro luwas tulos ang bill sa ngunyan blanco pa sa mga tao kung siring man giraray sa dati ang sistema o iba naman day aram kundi an maghalat siya na kuno arin ang bill talaga maarabot. Parte ini siguro kan transition kung kaya ana pangapudan sentimento kanibang konsumidores sa Aleco sana day na mautruso kan inot na mga panahon na sa mga resibo na tarapos ng nagkabarayadan pigahanap liwat kunday na may presentar, maobligar bayadan kung saan bako gabos na resibo sa mga bulan o mga taon na nag-aragi gabos na katago pa kan mga konsumidores. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa may connection po, mga tugang na bareta, Aleco, dakol daw pang babagohon sa paglaog kan bagong taon. Al Armario sa detalye. Dakulon pa ang mga dapat baguhon sa bagong taon sa sistema kan bagong management kan Aleco NEA sa supply kan kuryente digdi sa Anbay. Positibo ang resulta sa pangapoda ni Roy Comita, nagapagtaram kan Aleco Board na hagad sa naninda ang kooperasyon kan konsumidores na magbarayad tulos. Talagang nagbarayad tulos mana tapirming pano-pano ang mga nagpipirila sa Aleco maghapon. Ang problema, kulang panin mga bayad centers sa luwas kan Aleco ibang lugar, kaya daing opsyon ang mga konsumidores sa pagpila. Ang iba daing pang piga-abutan o daing papiga-abutanin bill. Gusto na magbarayad bago ang bagong taon, alaga daing bill. Kulang pa ang meter readers, dakulon pa ang mga dapat bagoon sa sistema. Asin serbisyo kan Aleco na yan at pigalaoman kan mga konsumidores sa paglaog kan 2023. Alarmario, DCG. Sa ikasampulong aldaw na implementasyon kan Oplan Ligtas Biyahing Pasko 2022 kan LTFRB o kaya kan LTO Bicol, mas magiging higit ngunya na implementasyon kan traffic rules and regulations sa malalay na tinampo sa Kabicolan. Sigon sa LTO Bicol, nakataltagan sa mga personal sa malalain na lugar, tanganing masigurong kaligtasan kan mga terminal as in vehikulo. Mientras na padagos man ang pagtaon nindanin citation ticket sa mga drivers na nagkakaigman ng bayulasyon sa mga ley. Ngunya nangapuda ng ahensya sa mga biyahero na mag-ingat asin siguraduhon ang mga bihikulo asin driver na nasa kondisyon kan pagbiyahe. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Saro po ang gadan sa nangyaring aksidente sa motorsiklo sa syudad nin Tabaco. Jomar Bien sa report.
gadaan ang sarong lalaki matapos na habang nagmamotorsiklo nabangga niya ang sarong bihikulo digdi sa syudad kan Tabaco, Kasubanggi. Sa report kan Tabaco PNP, nagluluwas na ang biktima na bistuhan na si Anthony Barciliano, 31 years old, may agom, residente kan San Ramon, Tabaco City. Sa report, nagluluwas na habang pigmamaneho kay Nini Barciliano ang sa iyang motorsiklo alas 11:30 Kasubanggi, pasiring sa sentro kan syudad kan Tabaco. Pagabot niya digdi sa barangay San Lorenzo, nabangga niya sa lubutan ang Hilux na pinagmamaneho naman ni Alfredo Salazar na nagresulta tangani na makislide siya sa tinampo, asin makabarabad nin mga 20 metros, nagsuplir nin grabing tama sa lawas ang biktima. Sundo na kandaraw na ini sa hospital, dineklarar na dead on arrival ni Dr. Augustus Alejandro Zenit kan Siga Memorial District Hospital. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, mga tugang 18 barangay hali sa munisipyo Candaraga naging beneficiaryo kan 18 eco-bikes hali sa lokal na gobyerno sa pagikan Municipal Environmental and Natural Resources. Sigon kay Engineer John Vic Graheda, ang mga itinaong eco-bikes ang dugang na suporta para sa koleksyonin basura sa barangay. Sinabi ni Graheda na kaibahan sa mga nataunan ay ang barangay Gabawan, Namantaw, Gapo, Peña Francia, Lakag, Alubo, Baskaran, Anislag, Inarado, Kiwalo, Tabon-Tabon, Kilikaw, Malabog, Kulyat, Kidako, Salvasyon, Bungalon, Asinbudyao. Sinabi ni Graheda na masunod na taon, pinaglaoman magkukumpleto ang matataunan ng eco-bikes kan 54 barangay sa munisipyo. Mga tugang, 20 anyos na lalaki, nagsaparpo nin lugad sa kamot. Matapos maputukanin 5-star bilang kan mga biktima nin paputok sa Bicol, suminakat sa 5. Joshua Bino sa report. Matapos maputukanin 5-star o sa paputok na hugis triangulo, nagsapar nin mga lugad sa iyang duwang kamot ang sarong 20 anyos na lalaki kan Legazpi City. Nangyari ang insidenteng ini alas 9 ang aga kan Disyembre 27. Idinalagan ini sa ospital, natawanin maninigong medikasyon asin ngunyan, nakauli naman sa sendang residensya. Dara ini, suminakat na sa 5 mga persona sa bilog na rehiyon Bicol ang nairehistrong na biktima rin paputok. Susog sa firework-related injury surveillance kan DOH Bicol. Ang nasabing 20 anyos na biktima, iyo ang ikaduwang kasuman o biktima ni paputok sa bilog man na probinsya kan Albay. Mientras tanto, kung matatandaan, sigun kay DOH Bicol Senior Health Program Officer Nurse Samuel David Blanco, talagang piglalao manila ang posibleng paglangkaw kan mga mabibiktima ng paputok, mantang paparani ang selebrasyon kan bagong taon, kung kaya ang DOH Bicol daing patod, paurutro alagad daing nagkasawang magpagiramdom sa publiko. Nalikayan ang gad ang paggamit ng paputok dahil sa aksidente na pwedeng darahon ka ini. Imbis na paputok, gumamit na sana ng ibang mas ligtas gamiton para magkiar ng ribok, siring sa torotot, mga kaserola, asin iba pa o kaya magiling na sana kan mga fireworks display na iyo ang i-organisar kan mga lokal na gobyerno. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Nasa 1679 na residente kan Camarines Sur ang naging beneficiaryo kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD kan Department of Labor and Employment sa Bicol. Nagresibi kan sa indang sweldo na may kabilugan na kantidad na 6.7 milyon pesos. Sigon sa Dole Bicol, ang mga para tanom nin tubo na tawanan nin tabang finansyal kung saan sila nagtrabaho nin 10 nga daw. Sinabi ni Dole Bicol Regional Director Maria Sinaida Angara Campita, ng temporaryong patrabaho ang magkakatabang sa mga paraumat na nganing makabakalkan sa indang pangaipo. Ang orientasyon sa mga beneficiaryo sa bayan na Ginibo sa mga munisipyo kan Baaw, Bula, Ocampo, Pili, Sangay, Tigawon, Minalaba, Casinaga City. Ang tupad saro sa mga Dole Integrated Livelihood and Emergency Employment Program na makapagtataon ng temporaryong trabaho sa mga nawalan ng trabaho, underemployment as in seasonal workers.
Alas 6:18 oras mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Magbabalik po kami. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito kan probinsya kan Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagulangnan. Asin maging maugma ang lambang sarok. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta. Salado Nacional. Nangapudan giraray ang Malacanang sa publiko na magparehistro para sa barangay as in SK elections. Sigon kay Office of the Press Secretary, na oportunidad ini na gamiton ang diretso bilang botante na magpili nin mga masunod na grupo nin mga lideres sa mga komunidad. Enot kay ni binuksan giraray kan COMELEC ang voters registration kan Disyembre 12 na madurar sa Code Enero 31, 2023 bilang preparasyon sa barangay as in SK election sa Oktubre kan masunod na taon. 17 katao po ang naibaretang nagadan sa baha as in landslides na nakaapektar sa Visayas as in Mindanao sa aldaw nin Pasko. Sinabi kang National Disaster Reduction and Management Council na 17 kataong nagadan, 5 kaini sa Bicol, 2 sa Region 8, saro sa Region 8, o kaya 5 kaini sa Bicol, 2 sa Region 8, bantang saro sa Region 9 as in Region 10. Sa ibong nalado sa mga biktima, unvalidated, mantang pig-investigaran man ang 15. Sa total na 48,358 pamilya o nasa 1,100, sobra sa 880,000 katao sa 432 na barangay sa enterong nasyon na naapektaran kan baha. Mantang madali na ang pagsabat sa bagong taon, ang mga hospital kan gobyerno sa enterong nasyon nasa code white alert sa posibleng fireworks related injuries. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na firecracker related injuries 14% masalangkaw kaysa 22 na kaso sa kaparehong peryodo kan 2022. Anang inot na fireworks na imbelto digdi iyo ang buga na may 8 kaso, sunod ang whistle bomb na may 4, quitis na may 3 as in 5-star 2. Inarestro man pun kan Disyembre 21 hasta 27. 55 miyembro po kan New People's Army ang nagsuko. Mantang ang Partido Komunista kan Pilipinas celebrar kan sa indang ika-54 anniversary. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azorin ng 55 miyembro kan mga NPA ang pinampang sa simpleng seremonya sa NCRPO headquarters sa Kampo Bagong Diwa, Bikutan sa Taguig City. Mientras tanto, mga tuwang iba pa niya itong mga bareta, sinabi po nin sarang opisyal kan Private Hospital Associations of the Philippines ng kaso nin asthma o asthma attack sa siniba pang respiratory illnesses. Pirming minalangkaw selebrasyon kan bagong taon dahil sa aso hali sa paputok. Sinabi ni FAPI President Dr. Jose Grano na normal na minalangkaw ang kaso lalo na matapos ang kaugmahan. Siya yung pinaliwanag ni minadakol talaga ang polusyon dahil sa mga paputok. Tinawan doon ni Grano na talagang maraot ni marhay ang kaso o ang aso kausakan paputok sa mga asma as iba pang respiratory illnesses. Nagpatanid ang publiko ng National Telecommunications o nagpatanid sa publiko ang National Telecommunications Commission kontra sa nagbabalong magsalisi sa SIM card registration. Sa indang sinabi na dapat maging maingat ang publiko o subscriber as in maging alerto sa source o link na gagamiton sa pagparehistro ng SIM card. Idinagdaga pagka-NTC na para makasiguro dahil na magamit ng 11-digit numbers and telcos para magpadaranin mensahe sa mga subscribers kundi maging computer-generated system na sana ini. Apera ka ini, pwede man na magparehistro sa website as in mobile app kan mga telcos as in mga SIM card users. Kamautan ka ini na masiguro na ang seguridad kan mga SIM card registrants kung saan pwedeng magduman sa service center tangan ni ugidon kung lehitimo ang marireceive nindang mga mensahe. Pinaburan kan Korte Suprema ang desisyon kan Commission Audit na dahil minatugot sa pagpapaluwas kan PhilHealth nin 83 million pesos sa mga opisyales asin empleados kay ni kan 2014. Sa 21 pahinang desisyon ibinasura kan Korte Suprema ang petisyon kan PhilHealth na naghahagad na birikon ang 2018 rulings kan COA dahil sa kakulangan nin merito.
ang kaso. Nagpoon sa pagbayad kan PhilHealth nin educational assistance allowance as in birthday gifts sa mga opisyales as in empleyados kang head office as in regional office kan 2014. Mantang daiman ini inaprubaran kan dating presidente na si Presidente Noynoy Aquino. Nagpatanid ang Commission on Higher Education sa publiko kontra sa bako opisyal na accounts na salang minarepresentar sa mga CHED scholarships. Sa indang sinabi na bako official accounts nagdadakolin aligadong naghagad din personal information kan mga aplikante. Idinagdag pa kan CHED na makaabot sa indang atensyon na ang bilang kan mga unofficial CHED online accounts. Nagdadako lalo na sa scholarship applications. Ang unofficial CHED pages parehong mahiling sa Facebook as in websites naglaman in links asin ang pigasabing rekisitos para sa scholarships. Paliwanag kan CHED na igwasindanin tulong official social media accounts nayo ang PH CHED sa Facebook at PH CHED sa Twitter as in ched.gov.ph sa website. Sinabi kan Malacanang na plano kan gobyerno magtutok sa public-private partnerships para sa infrastruktura as in local projects sa masunod na taon. Base sa year-end report kang National Economic and Development Authority, sinabi ni Press Secretary Chiloy Garafil na ini ang gigibuhon kan administrasyon ni Marcos tanganing mapakusog ang ekonomiya as in mag-create din dugang na trabaho. Idinagdag pa niya na plano kang NEDA na mas pakusugon pa ang implementasyon kan Philippine Development Plan sa 2023 hanggang 2028. Baretang Sports asin mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Masunod. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Alas 6:31 na oras sa bilog na Pilipinas. An oras hatod sa Indocang Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga
biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:34 ninaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Nangapudan po nin pangadji si Pope Francis para sa mga naghelang, lalo na po ang Pope Emeritus na si Pope Benedict XVI. Sa iyang mensahe, sinabi ni Papa Francisco na kinakaipuhan na isabay sa pangadji ang 95 anyos na dating Santo Papa dahilan tayo ni may namamatayan sa ngunyan. Sinabi ni Pope Francis na dakol na mga naikontriber sa nasyon sa Katolikong simbahan, lalo na sa teolohiya ang dating Santo Papa, kung kaya hanggang sa ngunyan padagos pa ining pinagrespeto kan simbahan may kinaraman sa sayang mga naginibuhan. Tinaman indo ni Francis na inumo kay ini an sa iyang nasalidan sa pwesto kan mga nakaaging panahon dahilan sa naging kontribusyon kay ini sa lado kan teolohiya. Apera kay ini kanumi naging 2022. Nakaresibi man ini nin 2022 Ratzinger Prize Award ceremony sa Vatican. Kunain si Pope Francis mismo nanginot may kinaraman sa sinabi ng bagay. Kunain sinabi kay ini na mamatian kan bilog na kinaban ang pangadji dara kan sinabi ng dating Santo Papa. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal o kaya sa luwas kan Pilipinas. May kinaraman po sa mga informasyon, may kinaraman sa pagta-travel sa ibang nasyon. Nakatalaan pong ikanselar kan Hong Kong ang sendang pig-apod na stringent COVID-19 rules para sa mga nasyon, na mga bisita na magpasiring sa sinabi ng nasyon. Sinabi ni John Lee sa Rosa City official kan sinabi ng nasyon, gabako na o sa hindi nang tatanggalon ang pagkapasunod kan mandatory PCR tests o COVID-19 tests sa mga lugar na mapasiring sa mga dayuhan na mapasiring senda mantang ini padagos ng pinag-adal ni pang guidelines kan syudad na sa iyang pinapadalagan. Tinaman doon kay ni na sa pagi kay ni sufisyente man ang mga bulong asin iba pang COVID-19 healthcare workers ayong pwedeng magtabang in kaso kung igwanin mga problema na mapasiring sa ng nasyon asin may sintomas kan COVID-19. Sente naman doon ang pagbubukas kan sinabi ng restrictions kaya pagguturos kan restrictions saro sa mga paagi tanganin mas lalong mag-akomoda ng dakol na bisita an sa indang nasyon. Bareta sa sports, day pa man formal na pinaisi kan desisyon kan De La Salle University na day magbabago ang kontrata ni Direk Pumaren bilang head coach kan Green Archers. Sayang sinabi na siya namumundo nin marhay sa mga informasyon na bako na siya ang magiging head coach kan Green Archers sa masunod na taon. Idinagdag pa ni Pumaren na day man sinda pinaisi manungod sa siring na bagay. Center man doon na kung totoo man ang desisyon kulang sa pagiging disente ang De La Salle na mas enot nang ipinaluwas ang desisyon sa paagi kang social media. GB News Express. GB News Express.
Pag-asa Legazpi sa kabugtakan kampanahon kaiba si Michael Francisco. Kanina alas 3 na madaling araw, yung ating binabantayan na low pressure area, ito ay nasa 100 kilometers timog silangan ng G1, Eastern Samar. So ito ay nasa layong 420 kilometers timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 10.5 degrees north, 126.5 degrees east. Ang good news dito, hindi na po natin inaasahan na maging bagyo itong nasabing low pressure area. So wala na po tayong inaasahan na bagyo hanggang sa matapos tong taon na to. Samantala, northeast monsoon, ang tinatawag nating amihan ang nakaka-apekto sa Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagsikat pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin, wala sa hilagang silangan ng iiran na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Nakataas ang gale warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, Northern and Eastern Coast ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern and Southern Coast ng Sorsogon at yung Northern Samar. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At ating naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyan pandagat sa matataas na alon. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nagsusulat. Mga tuwang iyang pandetalyes kay mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. O kaya si News Director Edwin Peralta. Nagsurat po kan mga bareta ngunyan pong aldaw. Kasabay, mga tugang ang report kan Mega Force Patrol asin po ang sinurat na bareta ni Angel Mustasa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max, now available sa mga suking tindahan. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin... Ano nga ning aldaw ngunyan? Huwebes. Huwebes po, kapatid. Huwebes po ngunyan, mga tugang 29 kan Disyembre. O last day of office, di ba? For 2022. Ta sa aga baga, 30, mga tugang, day man kilaog sa opisina, ta Rizal Day, di ba? Tapos Sabado, lalo na, mga tugang, buda, hanggang po pizza 20, hanggang pizza 2, kang Enero, non-working holiday, tabi.
sa bilog mga tugang na Pilipinas. Susugpo sa deklarasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Yan. Okay? Now, ansaro ngon yan mga tugang sa mainit na bareta sa tuyang palibot. Pero ipinaabutan na po ini sa Albay Division. Siguro, at aramaninda po nini. So, naging sitwasyon kasuhapon dyan sa Albay Division, may kinaraman po sa release kang SRI. Ano nga niyan? Service Recognition Incentive. Ang kada saro baga na teacher, maresibi po nin 15,000 pesos. Alabaon nun sa pila, kasuhapon dyan, tabi, no? Ngunyan aldaw, expected na halaba man nagiraray ang pila sa Albay Division, dahil lang po sabi, susugda po sa guidelines, mga tugang, ang release databi kayan, dapat face-to-face. Face-to-face. Kaya po sugabos, mga tugang na mga teachers sa Albay Division, po dyan sa Tiwi, hanggang mga tugang sa Libon, Jubilyar, Piodoran, mga hararayo na mga munisipyo, ang mga teachers, ang direksyon, pasiring po ngunyan sa Albay Division. Susog duman sa report ni Joshua, kan ma-interview si Dr. Norma Samantela, hanggang pa mampalan sa Enero 6, databi ang release mga tugang kang benepisyo. Kaya may naka-schedule dyan na per municipality kung anong aldaw po dapat na magdiyan. Sabi sa mga ibang divisions, taday po kasabay dyan sa Albay Division, so Ligaw, Ligaspi, Tabako, day kasabay dyan. Sabi sa Ligaspi Division, may nag-text digdi, office man ngaya po ang release kang SRI. Pero may nag-text kaso po na ipapaagi databi sa mga school principal. Pero ang sabi, ang release talaga kayo ni dapat face-to-face. Ngunyan dang aldaw, alao na imedya, so release. Sen tabi kayo ni ma'am, di ko nangaran, nagitig sa kuya. Sen pang release kayo ni, sa DO man, pero sadit ang Ligaspi. Sa Ligaspi City Division, sabi 130 ang release. Blockbuster man kayo ni ang pila, pero dit ang mapila dyan. Sa dit ang Ligaspi Division, kumpara po mga tugang sa Albay Division. Pero sa Ligaspi Division, sabi kayo ning teacher na kamidbid ko na nagtetext sa kuya, by schedule man sinda. Schedule man. Ang hapot baya, hindi ko nang nakukuha ini. Kung sabi nga ni kasuhapon, hindi po niya to pwedeng mabasol digdaan mga division superintendent. Diba? Wan mga releasing personnel, mga tugang kan benepisyo ta. Ini po na sa indang pinagigibo, susug po duman sa guidelines mga tugang kan DepEd Central Office. Ang gusto kan DepEd Central Office, i-release sa mga teachers tabi na face-to-face. Anday ko masabutan kung habo ninda na ipaagi mga tugang sa ATM. Iyan tabi na speaking of Central Office tadig po sa baba sa Ligaspi Division, Albay Division, Tabako or Ligaw and Ligaw Division, mga tugang nagsusunod man sa naiyan sa guidelines. Nata daw tabo nindang ipaagi sa Central Office, buda kan DBM, nan mga benefisyong ini may paagi through ATM. Sa kwarta, din-download sa mga division offices, tapos hindi po sa ma-release, face-to-face sa mga teachers. Kumusta ka na kaya na arong gaya kang Albay Division? Imagine na daw nindo ngayaan, I do not kung arog man ka ini sa Katanduanes, sa Sorsogon, sa Masbate, kung gura no mga tugang kaharayo, release kan benepisyong ano yan, ang lalakawon kan mga teachers. Hindi kung nata
Baka may mahapot kita ganito dyan sa regional office tabi kang DepEd. Ha? Thank you so much ngaya po sa concern nyo sa mga teachers. Sana po maayos kang SDO Albay ang sistema ninda sa pag-release kang SRI. Mabuhay po ang DCGB. Iyo nga ni Madam. Joshua, ano nga ni sabi ka sa hapon? Kana interview mo sa Albay Division. Ini nga niya po, base da duman mga tugang sa guidelines. Oh. Henry, baka arog kan sa desisyon kan mga national official kang DepEd, taso mga ATM kan mga teacher, sabi da, bako, sabi da, bako ba niya kami nagkakapot? Sisay nagkakapot kan sa albatanang at, hello? Hello? Off there ka tabi, off there ka, oo. Ang rason. Talaga? Talaga? Oo. Yung mananggad, adi. Yung mananggad, para ma-enjoy. Yung mananggad. Yung mananggad. Takon sabi ni Sara Duterte, sinabi niya, di ko nadanggog ito. Sinabi niya talaga. Sinabi ng sekretary. Hello? Iyo mananggad. Iyo manang. Naku ako man sa logic. Iyo. Okay. Salamat. Di ba? May nagapod. Nagsabi na si Secretary Sara, pero di ko tabi na hiling ini nadangog, Ang rason da kung nata mga tugang tagusto face-to-face para ma-enjoy kan mga teachers. Para da ma-enjoy kan mga teachers, so 15,000 pesos pati ang sa indang pamilya. Takon pag yun na duman sa ATM, niya ko sa ATM ngayon, ito yung baga ngayon, nakakon maglabaw niya ito nga Igo pa lang kayo mga arogan. Adi, uday ko sabi na hiling itong statement kan secretary, kang DepEd, si VP Sara. Uday ko na hiling. Pero ang rason da, para ma-enjoy kan teacher, buda kan pamilya, mga tugang, so 15,000 pesos, kaya dapat ang release face-to-face. Di pinagi sa TM, tas iba da, tabing mga, TM, kuron da tabi. Pagyari sa mga baka. Yan ang rason. Okay. I see. Okay. Henry M. Pigtao po iyan na cash para makuha mga teachers na buwang benefits. Ano ba po kaya? Sad to say, okay. And automatic, pag may naglaog na kwarta, may point man palan. Kaya dapat talaga, may point man, nganing ma-enjoy mananggad kang buong pamilya. Iyo, patanong lang po if lahat lang ng high school teachers yung schools district doon sa list na pinalabas sa Albay Division nakakuha ng SRI. Kailan po yung schedule lang para sa elementary? Ay, by schedule da po. Anyway, sabi sa interview ni Joshua kay Madam Norma Samantela, until January 6 pa man ang release. Kaya schedule po kamo. So, kada release po kayan. Ka-schedule po kamo. Okay. According to CO per directives of Secretary Sara, SRI must be paid in cash. Baka daw kasi may mga nakasangla na iyo mananggad.
Baka da may mga nakasangla. Baka may nakasangla. Kaya through cash na lang. We tried to negotiate in the CO for us to pay through ATM kasi mas alam namin ang situation sa field. Kung ATM, marami ang pwedeng pagpilahan, hindi lang land bank machine, pwede kahit sa ang ATM machine. ATM, ma-withdraw. And grabe ang risk na sasaparon kan kahera or personnel na ma-cash advance ka nasabing benefits. Iyo baga, ang CEO issued a reiteration of the directives to pay in cash. Saka baga. Ito sa tuyang mapag-aasahan na resource na source nin Bareta. De ko na mention sa pangaran. Arog palan iyang kaiyan. Diyan ang katotohanan, sir, sa buhay na mga teachers kahirak man. Panahon na talaga na i-upgrade ang salary kan mga teachers. Iyo? Kung akong maging presidente kang Pilipinas, ang new entry, ano nga na po kaan? Primerong entry kang teacher. So pag primerong laog kang teacher, ang sweldo dapat 50,000. So pulis baga. So, primero mong laog, nasa 40,000, di ba? Bureau of Fire, 40,000 yan. O, nato din mag-ibong ki 50,000 ang teachers. Maski 45 sana. Inda kung natada yan naisipan kan administrasyon ta, buda ni Vice President Sara, nag-ibong nga ni, kan panahon kan mga pulis, inubo sa pulis, so Army, AFP, di ba? Bureau of Fire. O, buda sa iba pa, BJMP. Natada yung gibon, pwedeng gibon sa teacher nan. Teacher 1 iyan na primero. So, pag mo nang gandalaog, 45,000 tulos. Natada yung pwedeng gibon. Mapagalbagang pagturo, ay sos ko, sa kaulihiyo nga ni, sa experience yata, madipisil man talaga kung seryoso kang teacher. Diba? Oh, lalo na kung yaong ka sa elementary high school, lasan ka pa duman sa haray uno na ang daraga na teacher, primerong assignment sa harayong lugar. Although, kung saan ka baga ngaya taga duman ka man pwedeng i-assign sa localization na pigapod. Malakaw ka harayong barangay, matapos pa ng sarong taon mo na first year of teaching profession mo, ang legs mo, dakula, nakakalakaw mo. Oh no! Di ba? Oh, nata, isus ko, ninda. Pero pag na-interview ko talaga si Vice President Sara, pag duminig diyan sa Legazpi Salva, yun talaga ang primero kong iapot. Kung siya magdalagan man sa anong posisyon, baka pwede niyang ilaban nan mga teachers, dagdagan kisweldo, gibo na 45,000 lamang. Alam ko 5,000 dyan sa mga nasa AFP, buda PNP. Tayo nga na kung mga Arab, sa mga licensed teachers, nagralaog sa pulis. Nagralaog sa ibang profession lugod. Anyway, sunod ko po kaan na perilahan sa DO, so pag-release ko ang 25 kilos na bagas. Ikaw 25 ikaw 25 kilos na bagas? Talaga? Ikaw palan kayo ni? O sige po, tabangan ta na sana yan. Day kayang badilan mga teachers, kaya day piglalang kaban ang salary. Posible baga. Pinta. Madali lang ta. Aramong tawad ang report ni Jimmy. Hali po dyan sa lawas. Pero, yan ha. Sana po, alimbawa magpirilahan. Magpirilahan. Ang pakiuron talang po, dapat makaskas man ang release, di ba? Ikaw na gayod kibago ngayon magpirilahan, naka-ready na sa puro 15,000. So kahera, may katanin ng parabilang. Ito bagang cash register, baga sa krrrr. Ano po ka, Ronald? So, counting machine nga po kaan. So sa bangko baga, tangano po ta, siyempre, pag may kuminulang dyan, mananagot so kahera sa counting, di ba? Pag may nagsubra o nagkulang. So, ito baga sa krrrr. Lilaog dyan sa bangko baga, so pagbilang kan mga manangribo, krrrr. Bilangon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 15.
Double check. Lastiko. Another naman 15. Galaro, para mas gari makurukaskas ang sistema. Tapos pag abot naman, ID, pirma. ID, pirma. Kung ano pa ibang mga requirements para dyan. Iba nga ni makurukas ka. Sige daw, sandali lang. May report muna si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, may relasyon ini na report ko dyan sa pinagdidiskutir mo para maisiyan kan mga teachers ko na nung eskwelahan and re-releasan mo yan kan SRI. Oho, sige daw. 14 ni. 14. Anong division yan, Jim? Albay. Albay Division. O sige daw, pakiulit daw kung mga munisipyo mo niya. Go. Prepared by Madam Salvacion Diagono, AO Forecast. Okay, anong division? Albay nga ni. Sorry. Anong munisipyo? Bata National High School. Batan High School. Ngunyan daw. Rapo-rapo yan. 8 to 12. 8 to 12? Sus, kung bata ang gari darakula ngunyan ang ukol sa haling batan. Oo nga niyan. Magbalot na kayong... Dapat darakula ang sakaya na bangka kani mga teachers na ini. Yun na ni dapat ihapot dyan. Kung dahil ngayon makaantos dyan. Maukol kan mabalod eh. Batan National High School. Next. Batan, wala ito na, Bilbao National High School. Ay naku, rapo-rapo man yan. Ito 12 yan, di ka, boss? Oh, rapo-rapo man. Bugtong National High School. Ano? Bugtong. Bugtong National High School. Duda ko kan, rapo-rapo yan eh. Tapos nga ni rapo-rapo yun eh. Sige, go. Ikaw, National High School. Rapo-rapo National High School, Senior High School. Pinopa National High School. Villahermosa National High School. Rapo-rapo West. Tinugtugan na kay Christmas lugod so ni Jamie. Puro pa rin to rapo-rapo. Pangyayari sa Maabaka. Basta na, mata maukul mo niyan. May mga gurugelo barding baga. Magiringat Sige tabi, Jim. Ano lang. Alas 7 na. Taki eh. Ano na? Ayun na. Sige daw. Hello, Jim. Go. Ikaw na ko dyan sa technical na off na naman so receiver ko. Sige, go. Tiwi District. Tiwi District. Tiwi District 8 to 12. Madali lang. Estancia National High School. Malinaw ini. Lagnig National High School, Malinaw. Malinaw National High School, Senior High School. Piodoran East District. Piodoran West District. 1 to 5 sinda. Opo. Magbalon da kipayong bulong tubig. Pagkaon. Pagkaon nga ni. So na yun na mati-mati nag-aura bulong. Yeah, okay. Payong. Mo na. So yan na, ano kaskilin mo yan? Rapo-rapo, TV, Piodoran, Malinaw. 14, na eskwela nini. Malinaw. 14 eskwelahan yan. Yes, sir. 14 schools. Yan ang mga teachers na. Inyo mo rito tabi, Jimmy, kan 14 schools. Apera kan sa na-mention mo sa rapo-rapo, go ahead. Wala to na. Batan. Sabi mo nang kasabago, sa tuwi ka na, TV. Sa district man sa Tiwi District man sa Saro. Dahil pangaran? Wala man. Dahil eskwelahan? So gabos na ito gayon sa Tiwi District. Gabos na. Okay. Sa ina ito sa iba ko dito. At sa iba kaya, nadangog ko sa imo, naka-itemize to school, pero sa iba pala, district lang ang sinabi. Okay. Nasabutan ta. Iyan ang grupong yan, ang mapilangon yan sa Albay Division. Saga. Saga. Anong Saga? 30 sa aga. Ayun naman, holiday Saga. Holiday Saga. 31 ang masunod. Ano? Sa 31. 31. Ang 31, Sabado? Igwang Sabado? 8 to 12, Daraga North District, Daraga South District.
Ginobatan East District, Ginobatan West District. Aha. Yung 8 to 12 sila. Sa Sabado. Tegaro ini, half day. Half day. Okay. Ang New Year lamang ini. Pakiulit kan Sabado, Jimmy. Pakiulit kan Sabado. Daraga North. North. Oho. Mhm. Daraga South. May mga composition pa din ng mga eskwela. Iyo. Kasabi kan sa kuyang amigo, district po meaning all schools under the district. Yun. Yan sabi yun pala. Meaning halimbawa ngayon, Daraga West District, ang marisibig, gabos na eskwelahan ngayon na para sa distritong yan. Yan. Daraga South District. Yan. 31. Ginobatan East District, 31 ini. Aha. Ginobatan West District sa December 31 yan. 8 to 12. Ay, pwede palang 31 Sabado. Okay. Yeah, okay. Ayos, Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. O yan, tabi, mga tugang and mga schedule of releases. Tabi kan sa indong mga beneficios. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season. Salamat kan sa nambangan tabay. Sabi kan teacher, Daraga North and South, Daraga North, South, Ginobatan, East, West District, nasa 1,200 plus teachers po. Ayos. Ano kaya? Nakapalaman sa guidelines? Nakapalaman sa guidelines, tabi, kaya para ma-enjoy dakan mga teachers mo dakan pamilya so 15,000, itatao tabi face to face. Ano yan? Kasi ba tabing mga ATM, ito iba ha, baka lang ha. Sabi da ni Secretary Sara, buda sa iba. So ATM ngayon, mga benepisyo ngayon, ano yan? Anyway, enjoy na lang, relax. Pero yun naman, yung mga taga-hayong lugar, kaya rako na di. So mga taga-isla, susko, patamadra ko lang ukol. Salamat kasi ng pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye, mabuhay. Do not forget to smile, or never mga tugang forget to smile. God is good all the time. Igwa po naka-sked sa December 30, day ata nakuha kang, yun na po sir. Pitsa 30, igwa pala no, sa Friday, miles naka-schedule. Sige, tayo pa. Ipakuha ko subong schedule lugod. Tayo da kinaka-schedule pala sa December 30 na holiday sa agang Friday. Sige po ta. Ipahanap ta. Anyway, gari notified naman kayo ng mga schools division superintendent, supervisors para po kung anong mga schools and madyan by December 30. Salamat po. Happy New Year sa Gabos. Mabuhay. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix!